Kardom karbing lorat bangso video long litum chethanam nang mirut po adim do Uttar Pradesh long hada birta litum chethanam nang abirta bangke April la chiklolom si kiklang bon samene lit nali to manang than pon pelang idum jongsi chethano plotang te isi hini a knowledge bangke litum long po lamenge nali tum pha nimisha priya putha ke keram tang a video long than pon edlo puthot alang li puthak update dosi nali tum pen ethi thini ke chethani posin ninghang lo rasia prang sili tum nimisha priya puthak chethanang kedam tang video long itum chethanalo alang li phan 16 July lo plotang te apran en populo Yemen adet alang li koson si Yemen kele rok lo plotang te alang li hada klinik kang puji masi dam lo pen ke local amunit pen partnership alang li dosi alang li hada business claim pon lo sistame api pijo pen ke alang li tumang bong same ke tonti do kok lo amasi hala business partner bang talala bang alang li a passport an same thi pilablo amasi nimisha bang so passport kachilong thuji phan citizen bosi por english alang li medicine pidelo mek pajang ji phan mek pajang po passport bang ke chain populo bon same bang so a medicine bang overdose mate a power ong chet amasi aprandam nang jilo amasi alang li phan 16 July bang ke alang li phan pathi populo sitame India government pen same pen on pressure pilo alang li tum kerap don ji phan chi siglo la pen ke blood money puthak same klang lo alang li talala family phan blood money ki pg pan same chi siglo 8.5 crore tangka people polo sitame non amat ke talala family bang ke chedon nun delang bang sob blood money except po bang ke ningje pon pilang sitame India pen pen ana pressure hapunat lelo pot si non mat ke alang li phan July 16 ma galang li phan apran en pon pelo bang so date bang ke postpone de lo alang li phan pathi thelo bang kali postpone chot lang ke bang jilang arni alang li phan ko sonong decision en pone la bang ke paklang pon pilang bon same 16 July arni alang li phan pathi pu adim bang ke alang li phan 16 July ke pathi pon pelo ko son pen si alang li phan 16 July pathi pu pen ko son si bang so date postpone long pop lo ko son si bang so aja kong long lok lo plutang te inud famous speak muslim leader Kerala pen alang limen Kantapuram AP Abu Bakar Musliar lapuhen lo amen ke alang liphan grand mufti pusipulo alang libang stame hadak Yemen along dhorom leader tumhanan same chinkilo laben ke Yemeni along a tribals atumhan an stame alang li chinkilo amase alang litum stame kroilo laben ke bang so date bang ke non amat ke postpone delo kopi posi postpone opulotante alang litum la bang so blood money puthak si alang litum chinki che than bomlo laben ke India government pen stame hadak Saudi Arabia long embassy do embassy bukan litum same chini thai po India representative lo chingki che thanang ji long alang litum same kenang sodlo halabang so Saudi Arabia long embassy tum stame Yemen a government phamare Yemen adet amuni tum same chingki bomlo bang so a problem ke pachun ji aphan hadak Yemen along amat ke India embassy bang ke avidet la suppose alang litum made India tumbang ke punat Saudi Arabia embassy phan same chikinang koklo non amat ke alang litum chingki che than bom lo India arad akimang stame lalo nimisha priyalang li jok nang po laben ke bangso a blood money 8.5 crore tangka bang ke hadak talala family tumbang accept nang po pulo sitame non anta talal a family matela kithilot family tumbang ke India tumpen matela nimisha family tumpen a sab us same kaching kiji phan aningang he laben ke bangso blood money ke accept mate kecho dengdun ji phan ke alang nitum aningang he nimisha phan stame kadia ji phan ke alang nitum a sabota aningang helang lapunat nimisha priya bang ke jelar lusi dolo hadak pen alang li India government phan same chuning ribom lo please spend nangra vek tha nilisopi phan chingting ong nilisopi long chedam pu pasalang li ningje verlo alang li supi samedo nimisha priya supi samedo aningkan krehini lo 12 years old lo lasi non amat ke India laban ke Yemen ang bong chingki je than bom lo bangso a case pasol ji phan mate pachun ji phan diplomatic talks do bom lo official atum mate la leader atum chingki je than bom lo jong si hala talala family tum bang bangso 8.5 crore tangka mate la blood money bang except po pulutangte nimisha bang ke jokpon po Cethanang April alom abirta lo Mirut pu adim Uttar Pradesh along ino ramuni dolo amit pu amit laban ke alang li apiso Ravita alang li tom cepat chotang ningkan nerkeblo 8 years lo laban ke asomar sme bang ke thom dolo amit laban ke Ravita tu amit bang alang li mystery asai si klembom la building long tiles ke pa bona sai si klembom
Labin ke alang li ajirpo do amardipo alang li tum jirpo chemesen amardi bang samela amid hem wang po jojun rapet po nangjui pola sono amat si amardi bang chomatha hala ajirpo amid apiso pensi alang li tum affairs do koklo alang li tum chinki dead lo alang li tum ning chedok dead lo amat api amid bang chini dun dead lo alang li piso ravita laben ke alang li jirpo amardi batum kachingki pola mangke phone samay check lo phone long samay message tek long ulo amat si Amit laben ke alang li piso ravita alang li tumang buong ningkang sama bedelo kai ke istame kache bhong do koklo amat si amit bang same alang li piso ravita phan aho pen ke theng de titilo ke theng ke chok lo sonno amat ravita bang alang li boyfriend pudanang amardi ba phan che thana de lo bang so lamang ke amat si alang li tum planning lo ko son si amit phan pathi ji ma alang li tum planning pa melo ke pathi ji ba si planning lo alang li tum Ani si amit laben ke apiso ravita laben ke somara tum tebok head isi amandir do hadak aram uchadom ji phanalai tum tamlo laben ke hem nang lilo bangso aju bang alang litum megjang da prangpu alang litum kelak kone pipone megjang da prang laben ke next morning put hot adap asopu abang apu phan matela amira phaning thudam lo ingthudam lo amat thurthe de amar si bangso amit bang pe chahalu bhet aso ape sanmar anu theklong no phuruidom tan amit bang ki thi tanglo ne kereng tanglo ne hala sur ke chini ne amar hang ser ser dalo asupo bang amar si aphi kadu kabe a family tum same bang lo lang lo pen kadak phuruido tan bahari phuruido tan alang litum bang so phrui bang ke thangnat same claim hai hedet si phrui kene bang phan hang lo bang lo pen ke bang so phrui pane pon check lo alang litum theklong lo amit bang ke achu the abelo lapen ke long kep ne dopu amit phan bang so phrui kar chu amasi bangso ki thi bang project ason si dokok lo pu pai same dolang amida pu pai same dolang ala apai bang ke anu thaing thongjong laben ke pu bang ke paralyzed pu laben ke api police investigation bang lo postmortem phan alang li a body alang li abang arpu mangi pon lo api postmortem pen a result mate a report klang lo lake phurui karchu pen kari pulo amit ki thi lake ache thok pene pen kok head ache the pawang e pen si ki thi nang polo alang itum lang lo la phurui karchu dim same lang lo bangso phurui karchu adi malong si a poison mate abi do chot pula abang ar puman ke ave pu kodnat ma karchu la so dim si a poison abi ke do chot pu athe bangso phurui karchu lage ki thi tang base karchu polo jong si akhireng phanjong si archu posonte bangso ev circulation ev kache lenglong si bangso a poison an same cheleng nun po no mai kithi tang basi karchu pinak bot si bangso abi same la kunnat ma karchu dan si dogong lo amat si a police tum same chini de lo la ke phurui karchu pen si kithi kali la ke ka break pene abidi do pusalang tum mathalo ache thokke kok ko matma pusalang tum retarded lo la support si amira piso ravita phan same neping nang pon check lo alang li phan arju pater tok lo arju pater tok pen si ki jusi ke methang si che thander lo alang li che than no nili lapen ke nili boyfriend amardip alang tum bahini chelang pet si alang li pennan phan ki pathi pu che thander lo alang li che than lo bangso phuri suri isi pen si ke nam dampu alang li boyfriend amardip lapen ke ravita alang li tum si planning lo alang tum aprang si ke planning lo bangso phuri si parchu jok po laben ke aphrui pen hadak bikok po phurui karchu si patinang polo bon same alang li tum api matha thulo direct phurui karchu bangke archu chede thaiji mate hala amit bang same thurplu thaiji laso alang tum matha lo amar si alang tum aprang si ke pathi lo da phi si laso phurui bangke jokdun chok si pe bang halu het lo halu hede pulu tangte bangso phurui ke kaji po laso ke matha same dolo amar si alang tum halu ipring Kasi ada perang alang itu mingpulo bangso puripan tek long lo. Ravita laben ke boyfriend amar dip tum si la amit phan bangke pathilo ajo si hangjoy pu hala amar dip phan alang ni boyfriend phan ajo si hangjoy si hala inut bangke ari ber hedlo inut bangke hala che thok tum het si pathilo lo. Asi kijur si alang itu bahini same chingnang de lo laben ke non pu same ala bangso case ke do bom lang kasi non lo appear the nali tum ka ke same arju ponong ji apenan phanche pathi apiso phanche pathi apenan bang ko mane aru se benching ki det laben ke aru so apiso same ko mane benching ki det non da bang so case jong silang lo protang te ningoi meme
amar dip komar lo pelutang te Amit Ajir po amat lapengena punat Ravita bang ke Amit piso amat non ke hala amar dip bang ta Amit Ajir po voi pits tame party hai la sonta ta si hapuna lang sinang ilitum ala Ravita bang ke alangli achor malo penan malo bons same party lot la punat osumar ke murui punon bang ke athepu apogi thielo Amit ke thielo laben ke alangli piso Ravita alangli pansame jail bank choklo non ke osumari komalo lang hapunat sarpi sarbura ke sarong lo indul bang ke paralyze lang apo bang ke laben ke punat Amit apai bang ke anu teng thongjong lang ke sar lang komalo bang ke thom osumar khon ke lang ko lasi ke ching angku ke komatong chok chine amar diblo ne mate Ravita lo ne stabe alang itum ke chok chia joine bangko ani ki sungnang halo somatum adai ka be pina tum same bangke thom tum same sungnang lo laben ke Amit apai pu phan komalo kilana po hala tum same sungnang lo laben ke Amit same apra nam chilo ko pipolo labang so kachi khangun epod number 1 bangke lalo alangli achor dolo usomar dolo alangli kopia thisi Amit alangli pena Ajir po phan ma chingkinang po ma Lasi penana son ke tum pirthe ke do temptation do pik tum phana paklo dub ji ason do pik tum control nang ji chikhang nang ji tum long imai na hot pen aking no wang ju ta tek sameli tum chi control vek nang ji control jong si avelo plutang te tum arum ki kloji phan ke alom so ta chok tum chini pon lo moni ja tum pregjam abidi pen si lahin cepati se roy pachini ne darnang ko abidi non samay phurui bansi akoi ki piji pulo labane ke chingang ko ke phurui bansi akoi pilo phurui archu jok polo pulo samay investigation pami pen alang tum chini pono phurui kali lage monit si pati pulo lasi ki thi jong si project lo pulo tang de postmortem ban ili tum lo vek nang ji palang vek nang ji investigation pami nang ji kali lo pulo tang de kupi tong ki thi ne ko son tong ki thi ne ahok pedala mangi tum chini ne de ji apiso le koson se apiso le pati po lage apena ne koson se achor bhanche pati po apiso bhanche pati po lapu kai ge kali delonon ke hala kedam tang sameli tum sonam Raghuvanshi labang solam sameli tum thek monong lo kijut si ke sonam Raghuvanshi alang lisi ke pati lasi so appear the kaing open si playing set tum un an ke methang si kadu ko bise meche pakeng nang ko nili bang so video long pon sin nang ban than ban chot po kapre ke video long put ho tum chitong tunang do methang be karo